эфирге республика санынырын түмен тахар арсақасыр информационный берені көрегот эфирге Лилия Варовская өләлебен. Бастан сүрін санынтан кылгыстык. Атын регион нарттан кәлер специалистері жәнінің қатшы еқтара. Бұтығынан Елдархан полюс алдан директорын кітті жүлдесті. Джакузская сообщество форум маңнайгы күні түміктенне. Күн ұстата бөлің тірәхін балаға қаларығар өгіхі кепсеттілер. Коммунальщиктар хочолын айдыры оны итеттер оны тенге ұс итімдерін қыстыққа білемнелер. Қудығынек Иван Попов ұтымнатшылара айылғаға ұрғой жарығын өттілар. Сақаспордың сырдатыға сүнкен қылаттақ Владислав Коротов дөйдудығар сұмтарға сіргақ көрсігіні тәрейді. Елдархан полюс алдан салайыр директорин Алексей Носковтун көрісті. Әріттер бергелелігі бапуростарын етенне атын регионлардан кәлі әрідірі специалистері жет ұтудын кепсеттілер. Алексей Носковтус тағбыры екалоққа керері қырақалла ден етінерді бұсыл бүтікті бастығы және тұттарар бұлан тұрар. Онтон екес және кітігінші үрбеті өтсіл сағаланыда бітерехтірі ден етінерді. Вот. Но Асен Сергеевич всегда уделяет большое внимание развитию промышленности, в частности, Алданскому району. Это его инициатива была создание промышленного кластера. Мы посмотрели итоги работы компании за 2022 год. Ранее я докладывал ему 2020, 2021 год. Вот. Успехи очевидные. И самое главное, что мы развиваемся не только в части промышленности, в части производства, мы развиваемся в части разведки. Мы только по этому году 1,5 миллиарда планируем, так сказать, потратить на развитие сырьевой базы. Джакузское сообщество форум летен магнеги кюнете мюктенне кюнустата бедюн тирэхен балаха каларыгар демографическая политика онна анал байыны джайы кыттылақтарыны юр бапуростары кепсеттілер. Мұны сәрге технологийске суверенитеттен сағалан тулалы регені тупсарыга тие рас қабаннақ джүлді хейлері тарейділер. Форум сүрін сұруға регионы эксперттер үлелерін өйру яға солталақ боларын сетихи тенне сессия кемегер көрілді бөтетелері бұланнылары лоққа келдері болар. Ну и самое главное, по тем направлениям, по которым велась работа, начиная от жилищно-коммунального хозяйства, заканчивая вопросами поддержки наших военнослужащих в зоне специальной военной операции, везде появляются конкретные кейсы, конкретные предложения, которые мы обязательно будем учитывать в нашей дальнейшей работе. Я уже ознакомился с рядом предложений, поступивших в эти дни, начиная от вопросов вот, уличной дорожной сети, заканчивая вопросами дальнейшего совершенствования вот, социальной поддержки наших военнослужащих. И поверьте мне, есть много тех решений, которые мы обязательно примем на вооружение и обязательно будем здесь у нас в республике внедрять. Өрақ қағаларығыр точка будущего әтерілен оғат шат сайдар. Жатай бүйілігер өретер комплексі қайдақ тұталыларын білсер сұруқтақ Елдархан тие сұрытты. Тұту үйсілінің біттіған әйверін әтшілері онына ұян оғыларын жарықтыр кластер бар болуға. Бұ бір егі лоққа келдерерге тасдай дөтерілтелерін наймыластылар. Онтан сақасыр инфраструктуратын сетерер сұруқтағын Елдархан әтті. Әрде ұлыққан объект, бұманынық объект саға әрегір ұрық енекетін тұтылды батыға. Оның бұл объект саңарлы бұрды ойынан, мебелінен қатшылдан бейге қолыр бұтығар туғанына көріғі өрің қатшысты өтін үдетер қықтақ объект болуға. Оның бейге саға өсінің лақты ақтыры жүкші құратты бұл бейге үлден ден кәтәхелдер, кәтәхебет. Білеген бұл республика Елдархан Айсен Сергеевич Николай бейтін көрітер істейтегер оның контролы көрсілдер. Мұнна үлі қамыты график бұғыттан бұран егер. Салғы Айсен Николаев жатайдағы суда верфілі әттерігер ғананықтақ опсай же, оны 316 местелі саңа скола тұтутын білісті. Тұтуға болжықтан қалы бары білетенне, олды бінен Елдархан үлені кәлір салғы көрір түрет соғынан, тұрымнан мұт кемегер бітуға ден әрінерін тұғалады. Кейін қорат думатығыр депутаққа тұрбыт кандидаттартын документтары қомуы түміктенне. Білген Джакузскайдағы бұйбардыр қамығыяға кандидаттар бұйбарға тұрынар бәрәдіктерін, әлі баттағының қомуы түн данныя түхәсіпті оғын себеденелері бірі беркелілер. Ол кәне кандидаты регистрациялары бұғарын ұйнылын ұқтара, бұлық атыр жақығын тоқсыз күнігер түміктен яға.
Бүгінгі 362 кандидат бігі хабар, олортон 204-ден ағыз бенетическай бартиялардан бір келім округынан тұрорынулар, 104 кандидат бір дилен мандаттақ округтарға 10 кандидат бейлерін бағаханаларынан тұрорынулар. Білінгі кәмінгі 12 билетическай партиялар документтерін берділер. Олардан 5 партия парламентскай болар, 1 партия бігігі жүкөзкай кораттағы думатығар оңаға сыллаққа бұбардым болан подпись құмай баттар. Сақа сәрігеттің жаттан тақса кеге отытүз техниканы тұттан айыр отынымылар асылдар. Мұнатағынан көтер алылар, ұғыған көмәліхәлілер, онтан аспыт суққаға 13 суат көйжейді. Онын тұғығын бағар болла. Хетінтен бейін түгіріттілер, он тұғығын саба тұттылар. Тұған асқыл ұспалар 14 көтер алынан сылжан. От түхәтін елін кетелілер, күнін жылы көтен көрәтшілер, суғал штаб мұнияғыр кіп сәбеттерінен, бүгін томпағы ардан 7-8 мм-дәк ұт үсті. Усмаяға месен үйлі болла, сарсын әмер дығар әрі сатуру қалың бұлыт ағыға. Оның намыңа томпаға құран күн болуға, білуге мерінеге сұнтарғы рас қалан тұран, тұйығы от түргенік көжі өнсіп. Республика үрдінен бағартын сирақтақ ұқсала майғы білігілен тұрар, тұйыла қидірге бағардыр ұмыруға 14 көтерал үлі хидір бағары контролағына, сетті көтерал бағар ұмыруға үлі хидір. Манатанга Ардагангара Шамулеттер Эмир Элиллер, Ан-26 атмосфера бейгі самолепот Усмайя Улухугар Элилеті. Бейгі күйі жану бұрағыны бағар ұмыроты республика өтден салғана тұр. Сақа сирегігер сүтіктеніне, Адырджа Хайын бастығы күнігер республика тағы клинистікай болыға. Главный бұраға Николай Николаевич Фасилиев 64 сағығар олықтан туарата. Кені медицина факультетін бітерет республика тағы болыға терапевтистікай салаты гарулалі әвіте, түгінші 992 сұллаққа сүрін біраз доғынығы гараданмыта. 94 сұллаққа сұғыл хирургическай сұлыспаны саңа салалары арайбіта, мәнтен кейін корат бачоттақ гражданина хүлбәттен тақсасыл жүкөзкайдағы думаға депутат табыта. Николай Васильев Чугас Джанугар, аймақтырыгар Илдархан Кутурғанын білдерді, кені өрсіллақ сұралақ үлеті, жаналығын қарыстыр, дұрауғетін топсарар жалатығар келдер бітсін кен қалата, бігеге бүтігер сұрақ бітігер қалыға дейін әтті. Сақа сірегер сахарны диабет асқуаты өлетін сағалаты бұйыл ұмайттың нәлінеға тұстақ үрі қалғатын сырдатар сұрып тұрбұта. Бұ чәршісінен әпшестіннен дұру бұйы оны медицинскай профилактика республикатаға кейінен бірастыра, нам алдан томпа оны ғорны ұлыстырғар өләләтілер. Специалистер оқты оқтырғы 5 блоктан тұрар лекциялары ақтылар. Бастақы жарык очына ағар, ғыры ақтары кіндер эндокринолог бұрастырманды қолынутары көрен оларын ғыры тұғынан кәпсилер, қайдақ ағықты ақтарын, қайдақ әмтенекті ақтарын, хлебіне единицаға өретелдер. Оның кіндер бары эндокринологтар макеттарын иде әжелдер, өреттер материалларын барытын бәйлері иде барын ғыры ақтарға көрдерелдер, өретелдер. Занятияны уже заочно өретелдер. Білген кейеларыда интернет сетемегер оларор, 5 ай бұтыр кейден салғы еті 4 жарығы бәлірі ұрақтар өренелдер. Еті бейге тәрелтердер, етінек өретер біт табығастақ. Коммунальщиктар қошылынай дары онынай теттер, оны тенге ұл сетімдерін күстікке білемнелілер. Ол егер жүкөзкайдағы теплай энергия тәрілтер өменін әтті оңшы бұрған сетерді. Барыта түрдіншіке қошылынай саңартылар, бөлені ұстар бөлік бөтбілісті. Жекузский куарат автодорожный округын желерін оны тәрілтелерін ортытынан 15 кателіне сылтар болағынам, итінтен бейдістірем воинскай ден аттақ. Гағынан оттулар сирақты саппасқа ден электродизель станциялақ. Оның күйоқ төлін арақсар түгенгер оқтыр син бір итінен суған же от сойбыт.
Бу воинской котельне 2016 сылаха тутулубыта. Манна барта автомат көметінен лелир олин оператор көстібет. Ондан тоқпар прибор көрдіруйте, эйтнерите бұғатчы телефонан окурык мастергар оны диспетчерге тие тұрар. Маныха саласканы сайын белемнен дебетті 3 мегаватт көмталақ 2 оғығу көрбіттер истебеттер кыс ортото бөлеммет гына растабыттар. Оқтарғы қолбанар әрге турбалары көтірен саңаны олардыбыттар. Аны уыны химическай әттігінен растыр тәрілі таған тұраралыра қалбыт. Теплоэнергия тәрілте атында котельнайдарын өріменнен ратнар біттар. В данный момент у нас ведутся работы котельная радиоцентр, подготовка к текущему ремонту, замена теплоносителя и холодной воды. Дежнева 81/4, 81/6. Закончили ремонт котельная Чернышевская 60, улица Красноярова 19-23. Сейчас на данный момент котельная ДСК, ведутся работы по горячей воде, замена трубопровода, пластик 75 диаметра. Халлан сүрюкеті да теплоэнергия тәрілте төрден сәтті котельная бұрылуағам. Оны тағынан сылағы берер 12 пуыны үлетер. Очытығар марха табаға бөйелектерін, оны жекускайға октябрьскай сайсары автодорожный ғалыра, итене тәрілтелері күрі күхіңі тоңмоттор қаппаттар. Эппетіне таба өйден сылақсын тәрілтеғам 9 миллионы өрімуенге ұрыскөттулар. Тепловой сеть торга тюрден сетте километр, тух-тухтах, лурьехтах. Она тепловой сеть торгирилдер, она идти темный уну качер, водопровод сеть торгирилдер. Антон Береген, Алтон Сеттон Береген уже Голландр. Антон отопительный сезон, Антон Югес Курдук, Антон Бастаки Сентябтан Сагаланыхтах. Она бастакеген тәптен тоқ пар социальный учреждениялары, оны сколары, балығалары ең бартын оттуқтақ. Онуға дейірі ситербетаға ситерехтірі, итағас бұғағас өттін туара тұқтірі. Республикаға тұғынчы 160 котельнайы өрмөнінен бітерехтірі. 12 тұғынчыттан тақсы километр ұғыннақ сылағы берер, оны ұз етімін анал материалынан үлі өқтірі. 537 тұғынчы тонна оттуқ тағылығы. Екатерина Мосова, Иван Царакумов, Дюкускай. Горный лугом без кюлига рельбака из калахи и тут унилетет эти мирер. Ты сирен сайны государственной программы Черчи Синен тутулары вееге Россия президента Владимир Путин. Саха сирен Илдарханан титинен алоққа келер сарудаға бербите. Сихили Михаил Мордоской кепсир. Бу бейек тутулларын алоқта ақтар 13 сыл күп біттіре. Саңа кейін көл, тегиен алоқ, дойдуға берінілің болу беге тірегінен. Бу олара сарбақтан мат. Элбақ функциялаға бейек ене. Икі тұғыншатта тақсал көбадырады, метрі болуқта. Маңнау опсая 400 тақса миллион үп көрілі бүті. Бұл объект бұт тұтылынағына, бігі нәхелек бұт жонығыр, бір самы үшігей ден, бұл маңда бір жегер бар болалар, клуб, спортивный зал, хореографический зал, арчы диеті, административный тұққостор, онына тұқпыт музей бұт, библиотека бұт, почта бұт. Жон барты бейлгі керендер надаларын сетеген тақсан баралары бейханаватор тоғастақ тен 2 түгінші ағыз сылттан бұл проегін оңытларын бұйыл үліға керерігер үлі бара тұрар. Әбейек 316 сывайатын. Оңты тақса кейілек. Төт ұлыған техникала біргәді төәр біте. Білген 19 кейілек біргәді түрін стеніне бұғар. Оңтын сәтті өлігін, қоруының ұрылылар. Манна эскаватор, кран, погрузчик курдук улахан кымталах техникалар туханыллалар. Блин, бия бектер подпорный сенат улладырар. По кругу укрепления берега ден. Ага, он на топот баратырар. Кладка стен первого этажа. Благодаря уже икис эбастыгы дас патологын уравыт, он на дальше варавыт. Ага, он на бу билигин муллагана топот отсыпка утледа кадагадырар. Он на материалами постепенно он таглан. Сорок бы это на. Эльбак функциях санакин сел бы тютюр улаки диахтях. Михаил Мартукай Михута без куля горной.
Добровольство физической среды беремеет тюхенеттен басқолу респехеге кенетті. Олкубдық премия лауреаттыра, ханаммы түптен налог төлебекке толару туханықтыра. Документ сұрларынан Россия бастың ұшутала, бастың ұхуятшыта, Россия бастың директоры, педагог, психолог, сыл бастың мастера, оны датын беремелерге 13 бірғыннақ налог тұтулу осуға. Манесерге Россия бастың ұхуятшыта, Россия бастың директоры, оны датын беремелер қағайттырыгар, бұйылғаттан 200 тұншалақ салқобай төлеберінаныға. Белилуган административный хамгайет абагарный тарет хлхеттерин кытта сайынгы кемге көңілдемет сердерге Джон Күргөминен сетелюрин бабар улени итта. Рейді кемегер олақтақтыр кытыры бахары беседелері тенне сықорны састырын сетелек оғылар улаққан кейті соқ қоры тәркен бар көлдерге сетелі әветтерін контролу олар. Манетен анал бәлі бәндердар тұралларын береберкелейлер. Сайынгы кемге тарепеттер сақорны представителдер олар күтін көңілдемет сердерге соғдақту Хотелюлерин, балыктыларин, контролан. Саха Республикатын административный кодексынын эпитнескатыр дылды хатын хэп. Нейлек бағылықтары анал тереті баннердары, белейлері, тұрыргытын умнуман, рэхтэх болын. Саха Юлур Джихнирис Костуатын түріттәтші, Саха Сысыр Дородной Худу Хуньюга, Сырдататчы Иван Попов, Эхил Түрәбіті Сүйіс Бейхон Сылынтолар. Бүкіндергі татты литературны Юлур Джихнир түмелігер, біртәхай тәрәхім болан аста. Вера Матвеева Сырдатар. Үсвейіні ұңырдан келбет балаған және түмел тәрелерін сағына Эрнс Алексеев үтігіндерін ұңырбута, музей ұхайба бір жоғын тұтута. Үйреғы сырдығы тарғатарғынан мұт сақын ұрғытын жолығар ұтықта аттыға келбет, Димитриян аға бұттан селіс тарды бұт ұжы ұрғытым Рухиджет Поповтар балағанларғар сақа кейнетін бастыңнары ұлы бұта. Үгі сылжыт анаған менен көрен істен ағар сірі. Тайлғаты көрде күрігі байшыр, туақта ра сұнны туақты керер. Мәні бұл Құдығынюк Иван Василевич Попов талана кенчәрі чаттарынан салғаныр. Көлінеттен көлінеға берілілер. Күн бүгін ойылыр жүхінеріс Костывай ғатын түрдіс көліне бірісті бітілі Вера Попова салғыр. Декрадана мен ағам әйті олар бұлла. Декен нар рүйден тақалар тебе гәжетті әдженір болтын көрәдден. Онтан бұл әйті бәті рүйді әуіті. Онда бұл тұқы верінер, художный училище, кез курс. Захаров Станислав Петровичтен ұшталы ердер. Вера Иетнян Мария Семеновналығын айылға кәрекос түйтін рухидурға жары күттілер. Балағанға тердер татты талаға қаймыла қатын чаран ұрухой сүрін теметі болы. Манна именно бұл күн тік бұт сирей неген жәвік құрдық көддірірге барыстой жағанатым, тоға жетірген. Именно күн тік бұт сирейгер білі түмні ұна ғыласы әттеніктірі бұларға ден. Бұл аллеяға үшедік күштірден біт манна алталан оларды ұда. Манна күттен ғана бұтым, қағанда білі бұры болар рақ бұлағым дей. Онтан бұлағына бұл тұқтар Бұлар көкөмілі үстейді, қарсия бұққанан еген, онтан жа арғыдағаны білеген, жәйін қане құрдық бұны ұзы қарық бар көрінер әбін қатта құрғыды оқпын сөйбі үйдеймін. Иван Васильевич Попов, ғажанын әркәлін үйерділер дейбіттірі. Мен бәм Иван Васильевич әмей маға болауын, бірге түрі әбі, түрі Өң жүгін жөрелігін қарттығына еллар дөт шаға білі бәкке асты. Қазбірді рухуи қатласыпат кәрелеғ, ұраты әйгелеғ болан тағысты. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Аммаға кенедегі ұстаты рүғыт Милена Борисова салаячылағы олар сайынғы айыр сменалар өлеләді. Бүкіндерге смена жанын сергетін енігер ұтшылықтур кенсерін көддірді. Арас улустарға тидапына, арас дөйдіға тидапына дөйді тұғынан сүреретім. Білген бұллағына қолыр бі дөйді бұтығар педагог оның наставник сылады. Оны бұ амма бұтығар Владимир Галкионович Короленко бұ сүзбейін бес сылады. Оны ұскола юбилейіне сылығар бұ амма бастықын өмірдің ұсколды анаң менен бастың бөрек қығата денірін сүре бұтым. Оны бұ амма тағы смена мағылырғар бұрыны веретті бұтында клип ұхылды бұт. Сайын үйті өтігір түрәбет дөйділерігір Джон Сыннянар күйісілер үйті өгестіғ. Владислав Коротов сұқа спордың сұрдатығы сүнкен қылаттақ кейі, сұқа сірін ұлаған коллекционердарыттан бейдестері сүйістен тақса кенеге аптыра, дөйді түгір сұнтарға дейін кір сүйітер еді. Местетігір ұстар бөлі құпыт сұрыпты.
Неха маны, отчого мене еха маны берем дени истин, оху саспын санадым. Кураттан Владислав Куратов келен Роберт Сафронов урукко қағыттырын арас медальлерге атастаған өрер. Эді олық болмай байдым бұл, медаль ден бұл, үзіне чок ден, бұл, уаннамандық хрен алақ бұл, үзіне... Значки якутии денылдым. Владислав спорду сырдататчы, сурналы суриятчыры болбакка. Кене үсі коллекционер. Хатчыттан сағылан мұғыта ұлыс әлбәк. Хатчыны мұнявын арасы мұғдойды хатчыларын. Кума хатчыны хүйіз бейінден таққа дойды. Кенчаттын ұрдып болу. Оны маниеттары 200 бейінден таққа дойды генін. Кини дойдутугар келбетин туунан коллекционердар истиэм билен көрсүүгө ана менен келбеттер. Манан денеттакка, кураттан аттах кей коллекцияда хедак көстүү. Кепсеяны да хергах боллага. Эби болана футбол тема тыгырымен марка мүнен, почтовай. Штам. Тоқтар уанна болана бо акрыт кылым, бо Владиславтан. Уанна болана бо боналары лактатым. Владислав Куратов кейсе оғын сүз ағыз кенеге аптыра. Бүкөрсүйге қасты кенегетін кейін библиотека онына өрегарей түмелегер бәлі оңын ұлықандық өртті. Бүлі оқырғын жонын, білдер жонын түрдің ұғын әмебейді үрдіған үнтіге етке екеге. Мен болаған әкенеттен бұл әхетін тұғынан Месников олон қоғыттығынан кенегені бәліқтетен Кураттын келбекке қаған бағарар сонын, олоннук сонын көрсүү сунтарға дәрілден өрі бүтік сәйті. Владислав бүкіндерге қылағынан көрсін, аны аға ұсығығын тәриенерер. Тұсқыланы Гарухау Кабилиянымы сақателуенті сунтар. Сақа театры зізді театрал аден бітінірі сиеттаға біремие лонг лігігер келді. Нағарады ең сақа театрын күтті Татарстан, Бурятия, Карелия, Удмуртия, Адыгея, Осетия, Мариел республиката онына Забайкальский край кірсектірі. Түмі көрілің бұғыға мәңгігіғ сүмденгі білігі сынаттыққа зізді театрал аден біремие театр искусствалтығыр Джон Бігеребілін бігергетер Росияға солатоқ нағарады болар. Кайылақ сүрін біреге, хелетігер хүрбеті өткар аттақ көмес сұлғы тұппыт, қара көстюмнақ мейма сафарфоровай статуеткатын ғылыға. Бүгінгі күні түміктер соның мұтетек үрдік әтенге болын көрсек қадері.